МоцагӀа, моцагӀа яхаш хиннай йоах Бекарг. Кхо кӀориг хиннай цун. Цхьан дийнахьа цамогаш хиннай Бекарг. Хий дала а, яа хӀама яла а саг воацаш, дегӀа воарал денна йисай из. ХӀаьта цун кӀоригаш шоай нанна эшар хьадатугаш хиннадац. ЙоккхагӀа йолча кӀоригага аьннад нанас: «Яхе хий да сона, чӀоагӀа хьогъенай со». «Ара шийла, сона хала хургда хий да», — аьнна, нанас яхар де тигадац йоккхагӀча кӀориго. ШоллагӀча а, кхоалагӀча а кӀоригаш тигадац шоай нанна хи къургба. Ший юхе биса беррига низ ура оттабаь, бен чура гӀетта дӀаяхай Бекарг. ХӀаьта кӀоригаш тӀехкхайкаш хиннай цунна: «Юхайола, оаха хий дахьаргда хьона, яа хӀама тергья хьона, Ӏа мел аьннар дергда хьона». Цхьабакъда Бекарг юхаенаяц. Цу хана денз Бекарга кӀоригашта шоай да-нана довзац йоах. ХӀаьта даьна-нанна шоай кӀоригаш а йовзац. Кхыметтел ший фуаш а кхыча оалхазара бенашка дехк Бекарго.